Nyob zoo cov phooj ywg, ntawm no kuv yuav los qhia txog ib lub app uas nws xauv kab ce, tsis hais koj yuav xauv kab ce rau Facebook, WhatsApp los yog tias TikTok tej ntawd na, yog lub khaj es twg uas koj xav xauv kab ce es koj tsis xav kom lwm tus kawg koj xov tooj es lawv saib tau koj cov qhob mus los yog tias koj muaj tej yam uas koj tsis xav kom lawv los saib na yom. Ces kuv los qhia txog lub app ntawd, yog hais tias leej twg paub lawm ces ho zam lub txim thiab ho haj yam zoo na yom. Ho yog tias leej twg tsis tau paub no ces nkag los saib kuv daim clip ntawm no, kuv los qhia txog lub app ntawm no. Lub app ntawm no na, nws yog lub app uas no nws xam maj xauv tau, tsis hais tias koj yuav siv lub app twg, los yog tias koj muab qhob mus nyob hauv WhatsApp los yog tias Facebook na, es koj tsis xav pub kom lwm tus nkag mus saib tau yom. Ces txawm hais tias koj tsis xauv lab hav nab cov xov tooj los yog tias xauv Facebook es tiam sis koj xav kom lawv nkag saib Messenger na, ces koj siv lub no yog yeej tau tib yam na yom. Lub no ces nws xam maj xauv tau nyob ntawm koj yuav xauv lub app twg xwb. Yog koj yuav xauv lub app ntawd ces koj nkag mus ntawm lub app no, koj mus download lub app no los na. Lub app poj tag kuv mais ntawm no, lub ntsuj phooj uas xiav xiav ntawm no yom. Ces koj mus download lub app ntawd los ces koj nkag mus ces koj taab ib tug lab hav rau na, tsis koj yuav taab li cas los xij. Tiam sis mas thaum xub ces nws tawm li no los, nws tawm li no los ces koj yuav xauv lub app twg ces koj muab tau tus kab ce no kom rho rau xwb na. Yam ua yam kuv ua ntawm no na yom. Koj xauv, kom xauv lub app twg, piv xam tias YouTube na, kuv tsis xav pub kom lawv nkag laib kuv tus YouTube na yom. Ces kuv ua li no xwb, kuv muab tib taum no rau kom nws rho no ces thaum koj taum rho no lawm ces koj tawm mus na yom, ces lawv mus nkag koj tus YouTube, ces lawv tsis xam maj nkag tau lawm. Ua ntej lawv yuav nkag koj tus YouTube ces yuav tsum muaj kab ce lawv thiaj nkag laib na. Yog tias tsis muaj kab ce ces lawv nkag tsis laib. Yog li ntawd ces kuv los qhia lub app no li nej rau nej xwb. Thaum nej mus taab ntawd nej tsum taab nej tus lab hav no nej thiab. Tsis hais nej yuav taab lab hav los home page nyob ntawm nej, yog tias nej nyiam home page los taab home page tau, yog tias nyiam taab lab hav los taab lab hav tau rau na. Thaum nej muab qhob mus rau hauv, lwm tus saib nej lub xov tooj lawv thiaj li nyiag saib tsis laib na yom. Ntawm no kuv twb hais txog cov xab phob lawv xav xauv, lawv muab qhob mus ntsoov nyob hauv xov tooj los yog tias tsis xav pub lwm tus saib yus lub xov tooj, yus tus lej, yus tus WhatsApp los yog tias lub khaj Messenger los tias TikTok tej ntawd yom. Ces yus xauv xwb na. Li ntawd kuv los qhia lub khaj app li no xwb, yog tias leej twg xav paub lub khaj app twg los hais rau kuv tau, kuv mam li los qhia nej rau lwm daim clip os.